Lo maté con un beso. Mi padre. El hombre que me había criado a base de puños y silencios. Se desplomó en el suelo de la cocina esa noche. No por el impacto de mis labios contra los de Carlos, sino por el veneno de la verdad que destilaba cada roce. Y en ese instante, mientras su rostro se retorcía entre la furia y el asco, supe que el verdadero crimen no era amar a un hombre, sino haberlo ocultado tanto tiempo que ya olía a podredumbre. 3 palabras bastaron para desatar el infierno: lo quiero a él. Me llamo José Luis. ¿Y en Pamplona? Donde las calles huelen a vino tinto y a toros sudorosos. Crecí creyendo que el amor era un lujo para los débiles. Tenía 28 años cuando todo se rompió. Trabajando de mecánico en un taller mugriento cerca de la plaza del Castillo, donde el eco de las fiestas de San Fermín aún resonaba en mis huesos como un tambor sordo. Mi vida era un engranaje oxidado, madrugadas arreglando motores que rugían más fuerte que mis propios demonios. Noches en un piso compartido con primos que apestaban a cerveza y machismo barato. Mi padre, un extorero jubilado que había perdido un ojo en una cornada en los 90. Gobernaba nuestra casa como si fuera la plaza de toros, con reglas de hierro y sin piedad para los cobardes. Mi madre, una sombra callada que planchaba camisas hasta que las manos le sangraban. Me había enseñado a tragar el dolor como si fuera hostia en misa. No había espacio para debilidades. Y mucho menos para algo como yo, un hombre que soñaba con el calor de otra piel masculina en la oscuridad. Carlos irrumpió en mi mundo como un toro suelto en una calle estrecha. Lo conocí en el taller. Un día de julio sofocante, cuando trajo su vieja moto destartalada para que le cambiara el aceite. Era alto, con el pelo negro revuelto por el viento de las sierras navarras, y unos ojos verdes que cortaban como cuchillos navaja. Vendía frutas en el mercado de Santo Domingo. Heredero de un puesto familiar que olía a naranjas maduras y a melocotones jugosos. Ponle nuevo corazón a esta bestia, me dijo con una sonrisa ladeada. Y yo, con las manos manchadas de grasa, sentí por primera vez que mi propio corazón latía desbocado. Hablamos poco al principio, del tiempo caprichoso de Pamplona, de cómo la lluvia arruina las carreras de San Fermín. Pero en sus pausas, en la forma en que se inclinaba sobre el motor como si compartiéramos un secreto, algo se encendió en mí. Una chispa que no era fuego de fogata, sino el preludio de un incendio forestal. Nuestra relación creció en las grietas de la rutina, como la hiedra que trepa por las murallas medievales de la ciudad. Nos veíamos a escondidas, un café rápido en una terraza apartada de la calle San Gregorio, donde el bullicio de los turistas ahogaba nuestras risas, un paseo nocturno por el río Arga, donde el agua negra reflejaba las luces de los puentes como promesas rotas. Carlos era todo lo que yo no, libre, con una risa que retumbaba como cañonazos en las fiestas, y una honestidad brutal que me aterrorizaba. Eres como un toro enjaulado, José Luis, me decía mientras sus dedos rozaban los míos bajo la mesa. Pero yo te sacaré. Yo asentía. Pero en el fondo, el miedo me atenazaba como una soga al cuello. ¿Qué diría mi padre si supiera? Él, que había criado a 3 hijos varones para que fueran hombres de verdad, que maldecía a los maricones en las tabernas como si fueran plagas bíblicas. Mi hermano mayor, ya casado y con 2 críos, me lanzaba miradas de advertencia cada cena familiar: no la cagues, chaval. Y mi madre, ella solo rezaba, sus rosarios como cadenas invisibles. Los primeros meses fueron un baile precario sobre el filo de la navaja. Carlos me empujaba a salir del armario, a ser yo mismo.
Pero yo me resistía como un animal herido. En el taller. Mis compañeros bromeaban con chistes homofóbicos que me clavaban como tornillos oxidados. Oye. José. ¿Tú no sales con tías? ¿O es que prefieres los culos prietos? Reía, tragándome la bilis. Y cambiaba el tema con una cerveza compartida. En casa. Mi padre me interrogaba sobre mi soltería eterna. Sus ojos nublados por el vino escrutándome como si oliera la traición en mi sudor. Una noche. Después de una discusión por mi falta de ambición. Me acorraló en el pasillo. ¿Eres un hombre o una mierda? José Luis. Encuentra una mujer y fórmate una familia. O te echo a la calle como a un perro. Sus palabras me quemaron la piel. Pero lo peor fue el silencio de mi madre al fondo. Lavando platos con manos temblorosas. Me tragué el nudo en la garganta y salí a la calle. Donde el frío navarro me azotó como un latigazo. Con Carlos. Todo era diferente. Sus besos eran oxígeno en un sótano ahogado, urgentes. Hambrientos. Con el sabor salado de la piel curtida por el sol. Nos amábamos en su piso diminuto sobre el mercado. Entre cajas de naranjas y el aroma dulzón de la fruta madura. Dime que me quieres. Me susurraba al oído. Su aliento caliente contra mi cuello. Y yo lo decía. Una y otra vez. Como un mantre que me salvaba del abismo. Pero el secreto pesaba como una losa. Mentía a mi familia sobre mis noches fuera. Inventaba turnos extras en el taller. Carlos lo notaba, estás cavando tu propia tumba. Amor. Un día te vas a romper. Yo lo callaba con caricias. Postergando el inevitable choque. En Pamplona. La ciudad de las murallas y los encierros. Yo era un prisionero voluntario. Y él. Mi carcelero involuntario. La presión se acumulaba como nubes antes de una tormenta en las sierras. En el trabajo. Un compañero me pilló mirando demasiado tiempo a un cliente guapo. Y los chistes se volvieron pullas directas. Cuidado. José. Que te van a salir plumas. Reí. Pero por dentro sangraba. En casa. Mi padre intensificó sus ataques, cenas donde me obligaba a contar anécdotas de faldas. Sus carcajadas roncas como burlas al vacío. Una vez. Borracho. Me espetó, si no traes una novia pronto. Te busco yo una. No criar a un hijo para que sea un inútil. Mi madre intervino por primera vez. Con voz quebrada, déjalo. Manuel. Dios proveerá. Pero sus ojos, llenos de lágrimas contenidas, me decían que sabía más de lo que admitía. Yo me encerraba en mi habitación. El corazón latiendo como un tambor de guerra. Y llamaba a Carlos en susurros, ven. Necesito sentirte. Él venía. Y por unas horas. El mundo se reducía a sus brazos. A su risa que disipaba las sombras. Pero el dolo se filtraba en todo. Carlos empezó a cansarse de las medias tintas. No puedo seguir siendo tu secreto. José Luis. Merecemos más. Sus palabras me herían como cornadas. Pero las ignoraba. Aferrándome a la ilusión de control. En las fiestas de San Fermín. Cuando la ciudad se volvía un caos de vino y pañuelos rojos. Nos escabullimos juntos a una sidrería apartada. Bailamos entre extraños. Sus manos en mi cintura como anclas en la marea humana. Por un momento.
Me sentí libre, el ritmo de las chistorrac. El calor de su cuerpo pegado al mío. Pero al amanecer. De vuelta en la realidad. El peso regresó. Mi hermano me llamó: papá está furioso porque no apareciste en la cena familiar. ¿Qué coño te pasa? Colgué. Con el estómago revuelto. Y juré que mantendría el secreto un poco más. Hasta que el vaso de zumo lo cambió todo. Era un sábado de agosto. El sol abrasando las piedras de la calle Estafeta como si quisiera fundirlas. Carlos me había invitado a su puesto en el mercado. Solo para ayudarme con las cajas. Dijo con guiño. Llegué sudando. El corazón acelerado por la novedad de estar juntos a plena luz del día. El mercado bullía, vendedores gritando precios. El aroma de tomates maduros y hierbas frescas mezclándose con el sudor humano. Carlos me pasó una naranja: pela esto para mí. Guapo. Nuestros dedos se rozaron. Y en ese roce inocente, mi padre apareció como un fantasma. Había ido al mercado por tabaco. Y nos vio, a mí, pelando la fruta con torpeza. Riendo ante un chiste de Carlos, a él. Inclinándose demasiado cerca. Su mano en mi hombro como una caricia disimulada. No dijo nada entonces. Solo una mirada. Un fruncimiento de cejas que me heló la sangre. Pero esa noche, en casa, el infierno se desató. Mi padre entró como un toro enfurecido, tirando las llaves sobre la mesa con un estruendo. ¡Hijo de puta! ¿Qué coño hacías con ese maricón del mercado? Mi madre se santiguó en la cocina. Mi hermano se levantó de un salto. Yo negué. Balbuceé excusas sobre un amigo del taller. Pero él ya lo sabía. Sacó el teléfono, mostrando una foto borrosa que un vecino le había mandado, nosotros dos. Riendo. Demasiado cerca. Admítelo. Cobarde. ¿Eres uno de esos? ¿Me has criado un invertido? Sus gritos retumbaron en las paredes encaladas. El vino de la cena salpicando el suelo como sangre. Intenté huir. Pero me acorraló contra la pared. Su aliento agrio en mi cara. Dilo. Dime que no es verdad. Y entonces, con la voz rota por años de silencio, lo dije: sí. Papá. Lo quiero a él. El silencio que siguió fue peor que cualquier puñetazo. Su puño voló, impactando en mi mejilla con un crujido sordo. Caí. El sabor metálico de la sangre en la boca. Y en ese suelo frío, vi el reflejo de mi vida rota, el hombre que era. El que había sido. Mi madre sollozó en un rincón. Mi hermano murmuró: joder. José. Pero nadie me tocó. Mi padre se derrumbó en una silla. El rostro ceniciento. Como si yo le hubiera arrancado el alma. Fuera de mi casa. No eres mi hijo. Salí tambaleándome a la noche pamplonesa. Las luces de la catedral burlándose de mí desde lejos. Llamé a Carlos. Mi voz un hilo: ven. Todo se ha ido a la mierda. Él llegó en minutos. Su moto rugiendo como un lamento. Me abrazó en la calle, bajo la lluvia fina que empezaba a caer. Y por primera vez, lloré sin vergüenza. Cambió un zumo por mi secreto. Le dije entre sollozos, recordando la naranja inocente del mercado. Y entendí que ya lo quería sin saberlo. Él me besó la frente.
sus labios salados por mis lágrimas. Ahora lo sabes. Y yo te quiero entero. José Luis. Con todo el dolor. Aquella noche. En su piso. No dormimos. Hablamos hasta el alba. Desentrañando las capas de miedo que nos habían atado. Carlos me contó su propia historia, como su familia. Más abierta pero aún marcada por la España rural. Lo había aceptado a regañadientes tras años de terapia familiar y noches en vela. Duele. Pero se pasa. Lo importante es no volver a esconderte. Yo asentí. Pero el vacío en el pecho era un pozo sin fondo. Al día siguiente. Regresé a casa por mis cosas. Mi madre me abrió la puerta con ojos hinchados. Susurrando, perdóname. Hijo. No supe protegerte. Mi padre no estaba, se había ido a una taberna. Ahogando su rabia en anís. Empaqué en silencio, fotos de infancia. La navaja de mi abuelo. Un jersey raído que olía a hogar. Mi hermano me ayudó. Torpe, papá se calmará. Dale tiempo. Pero en sus ojos. Vi la fractura, lealtad dividida. Un lazo roto para siempre. Me mudé con Carlos esa misma semana. El piso. Antes un refugio temporal. Se convirtió en mi nueva muralla. Los días siguientes fueron un torbellino de supervivencia, seguí en el taller. Donde los rumores volaron como chispas de soldadura, el José es marica. Pero levanté la cabeza. Respondiendo con una sonrisa desafiante que Carlos me había enseñado. Sí. ¿Y qué? Las miradas dolían. Pero eran superficiales comparadas con el abismo familiar. Mi padre no llamó, mi madre sí. En llamadas robadas, ruega por nosotros. Hijo. Él está. Perdido. Cada palabra era un cuchillo. Pero en ellas. Atisbé un hilo de redención, su amor. Enterrado bajo capas de tradición católica y orgullo navarro. El clímax llegó un mes después. En la cena de Todos los Santos. Mi madre insistió, ven. Por mí. Solo una noche. Carlos me animó, ve. Di lo que sientes. O te carcomerá vivo. Llegué con el estómago en nudos. La casa oliendo a cordero asado y a incienso de difuntos. Mi padre estaba allí. Demacrado. El ojo bueno inyectado en sangre. La mesa era un campo minado, cubiertos tintineando como alarmas. Silencios pesados como lápidas. Mi hermano intentó aligerar, anécdotas de los niños. Chistes sobre el fútbol. Pero cuando mi padre levantó la copa. Su voz ronca cortó el aire, brindemos por la familia. Por lo que queda de ella. No pude contenerme. Me puse en pie. La silla raspando el suelo como un lamento. ¿Por la familia? Sí. Por la que nos obliga a mentir. A pegarnos. A odiar lo que somos. El silencio se espesó. Mi madre ahogó un gemido. José. Murmuró mi hermano. Pero yo seguí. La voz temblando pero firme. Años de rabia vertiéndose como vino derramado. Te odio por golpearme. Papá. Pero más por obligarme a odiarme a mí mismo. Amo a Carlos. Es un hombre. Como yo. Y nuestro amor no es un pecado, es lo único puro que he tenido. Si no puedes verlo.
Entonces sí. Esta familia se ha muerto. Mi padre se levantó despacio. Su silla cayendo con estrépito. Por un segundo. Creí que vendría a por mí de nuevo. Pero en cambio. Sus hombros se hundieron. Y lágrimas, lágrimas reales. No de rabia, surcaron su rostro arrugado. Hijo. ¿Qué he hecho? Se sentó. Derrotado. Y el resto de la cena transcurrió en murmullos rotos. No hubo abrazos. No disculpas grandiosas. Solo un padre roto admitiendo. Por primera vez. Su propia jaula, yo también escondí cosas. Tu madre lo sabe. Mi madre asintió. Su mano en la de él. Un gesto que valía más que 1000 palabras. Salí de allí con el corazón magullado pero intacto. Carlos me esperaba en la moto. Bajo la luna llena que iluminaba las murallas como un faro. ¿Lo hiciste? Dijo. Besándome con urgencia. Esa noche. En la cama. Su cuerpo contra el mío fue sanación, no pasión ciega. Sino conexión profunda. Como raíces entrelazadas bajo la tierra pamplonesa. Los meses siguientes trajeron un equilibrio precario. Mi padre no volvió a ser el de antes, las cenas familiares eran tensas. Con silencios que dolían pero ya no herían. Él intentaba. A su manera torpe, un pasa por el taller algún día murmurado por teléfono. O una naranja dejada en mi puerta. Un guiño aquel día fatídico. Mi madre rezaba menos. Sonreía más. Y un día me confesó, Dios no juzga el amor. Hijo. Solo el odio. Carlos y yo crecimos juntos, planeamos un viaje a las playas de Cantabria. Hablamos de un futuro sin secretos. En el mercado. Ahora caminaba de su mano abiertamente. Ignorando las miradas, en el taller. Mis compañeros callaron. O mejor. Algunos pidieron consejo, oye. José. ¿Cómo se lo dijiste a tu viejo? No fue un final de cuento. Mi padre cargaba su hiel de por vida. Un hombre atrapado en su era de toros y machismo. Pero en sus ojos. Vi el precio pagado, noches de insomnio. Un orgullo astillado que nunca se recompondría del todo. Yo. Por mi parte. No gané trofeos, solo la libertad de mirarme al espejo sin vergüenza. Caminar por las calles de Pamplona. Con el eco de los tambores lejanos. Ya no era una cárcel, era mi plaza. Mi encierro elegido. ¿Y ahora? Mientras el sol se pone sobre el Arga. Con Carlos a mi lado pelando una naranja, siempre una naranja. Me pregunto, ¿vale la pena un secreto por un sorbo de verdad? La respuesta late en mi pecho. Simple y afilada como una cornada, sí. Siempre. Lo maté con un beso. Mi padre. El hombre que me había criado a base de puños y silencios. Se desplomó en el suelo de la cocina esa noche. No por el impacto de mis labios contra los de Carlos. Sino por el veneno de la verdad que destilaba cada roce. Y en ese instante. Mientras su rostro se retorcía entre la furia y el asco. Supe que el verdadero crimen no era amar a un hombre. Sino haberlo ocultado tanto tiempo que ya olía a podredumbre. 3 palabras bastaron para desatar el infierno, lo quiero a él. Me llamo José Luis. ¿Y en Pamplona? Donde las calles huelen a vino tinto y a toros sudorosos. Crecí creyendo que el amor era un lujo para los débiles. Tenía 28 años cuando todo se rompió. Trabajando de mecánico en un taller mugriento cerca de la plaza del Castillo.
donde el eco de las fiestas de San Fermín aún resonaba en mis huesos como un tambor sordo. Mi vida era un engranaje oxidado, madrugadas arreglando motores que rugían más fuerte que mis propios demonios. Noches en un piso compartido con primos que apestaban a cerveza y machismo barato. Mi padre, un ex torero jubilado que había perdido un ojo en una cornada en los 90. Gobernaba nuestra casa como si fuera la plaza de toros, con reglas de hierro y sin piedad para los cobardes. Mi madre, una sombra callada que planchaba camisas hasta que las manos le sangraban. Me había enseñado a tragar el dolor como si fuera hostia en misa. No había espacio para debilidades. Y mucho menos para algo como yo, un hombre que soñaba con el calor de otra piel masculina en la oscuridad. Carlos irrumpió en mi mundo como un toro suelto en una calle estrecha. Lo conocí en el taller. Un día de julio sofocante. Cuando trajo su vieja moto destartalada para que le cambiara el aceite. Era alto, con el pelo negro revuelto por el viento de las sierras navarras. Y unos ojos verdes que cortaban como cuchillos navaja. Vendía frutas en el mercado de Santo Domingo. Heredero de un puesto familiar que olía a naranjas maduras y a melocotones jugosos. Ponle nuevo corazón a esta bestia, me dijo con una sonrisa ladeada. Y yo, con las manos manchadas de grasa, sentí por primera vez que mi propio corazón latía desbocado. Hablamos poco al principio, del tiempo caprichoso de Pamplona. De cómo la lluvia arruina las carreras de San Fermín. Pero en sus pausas. En la forma en que se inclinaba sobre el motor como si compartiéramos un secreto. Algo se encendió en mí. Una chispa que no era fuego de fogata, sino el preludio de un incendio forestal. Nuestra relación creció en las grietas de la rutina. Como la hiedra que trepa por las murallas medievales de la ciudad. Nos veíamos a escondidas, un café rápido en una terraza apartada de la calle San Gregorio. Donde el bullicio de los turistas ahogaba nuestras risas, un paseo nocturno por el río Arga. Donde el agua negra reflejaba las luces de los puentes como promesas rotas. Carlos era todo lo que yo no, libre. Con una risa que retumbaba como cañonazos en las fiestas. Y una honestidad brutal que me aterrorizaba. Eres como un toro enjaulado. José Luis, me decía mientras sus dedos rozaban los míos bajo la mesa. Pero yo te sacaré. Yo asentía. Pero en el fondo, el miedo me atenazaba como una soga al cuello. ¿Qué diría mi padre si supiera? Él, que había criado a 3 hijos varones para que fueran hombres de verdad. Que maldecía a los maricones en las tabernas como si fueran plagas bíblicas. Mi hermano mayor, ya casado y con 2 críos. Me lanzaba miradas de advertencia cada cena familiar, no la cagues, chaval. Y mi madre. Ella solo rezaba. Sus rosarios como cadenas invisibles. Los primeros meses fueron un baile precario sobre el filo de la navaja. Carlos me empujaba a salir del armario. A ser yo mismo. Pero yo me resistía como un animal herido. En el taller. Mis compañeros bromeaban con chistes homofóbicos que me clavaban como tornillos oxidados. Oye, José, ¿tú no sales con tías? ¿O es que prefieres los culos prietos? Reía, tragándome la bilis. Y cambiaba el tema con una cerveza compartida. En casa. Mi padre me interrogaba sobre mi soltería eterna. Sus ojos nublados por el vino escrutándome como si oliera la traición en mi sudor. Una noche. Después de una discusión por mi falta de ambición. Me acorraló en el pasillo, ¿eres un hombre o una mierda? José Luis. Encuentra una mujer y fórmate una familia. O te echo a la calle como a un perro. Sus palabras me quemaron la piel.
Pero lo peor fue el silencio de mi madre al fondo, lavando platos con manos temblorosas. Me tragué el nudo en la garganta y salí a la calle, donde el frío navarro me azotó como un latigazo. Con Carlos todo era diferente. Sus besos eran oxígeno en un sótano ahogado, urgentes, hambrientos, con el sabor salado de la piel curtida por el sol. Nos amábamos en su piso diminuto sobre el mercado, entre cajas de naranjas y el aroma dulzón de la fruta madura. Dime que me quieres, me susurraba al oído, su aliento caliente contra mi cuello. Y yo lo decía, una y otra vez, como un mantra que me salvaba del abismo. Pero el secreto pesaba como una losa. Mentía a mi familia sobre mis noches fuera. Inventaba turnos extras en el taller. Carlos lo notaba, estás cavando tu propia tumba. Amor. Un día te vas a romper. Yo lo callaba con caricias, postergando el inevitable choque. En Pamplona, la ciudad de las murallas y los encierros, yo era un prisionero voluntario. Y él, mi carcelero involuntario. La presión se acumulaba como nubes antes de una tormenta en las sierras. En el trabajo, un compañero me pilló mirando demasiado tiempo a un cliente guapo. Y los chistes se volvieron pullas directas, cuidado. José. Que te van a salir plumas. Reí. Pero por dentro sangraba. En casa, mi padre intensificó sus ataques, cenas donde me obligaba a contar anécdotas de faldas. Sus carcajadas roncas como burlas al vacío. Una vez, borracho, me espetó, si no traes una novia pronto, te busco yo una. No criar a un hijo para que sea un inútil. Mi madre intervino por primera vez. Con voz quebrada, déjalo. Manuel. Dios proveerá. Pero sus ojos, llenos de lágrimas contenidas, me decían que sabía más de lo que admitía. Yo me encerraba en mi habitación, el corazón latiendo como un tambor de guerra. Y llamaba a Carlos en susurros, ven. Necesito sentirte. Él venía. Y por unas horas, el mundo se reducía a sus brazos, a su risa que disipaba las sombras. Pero el dolo se filtraba en todo. Carlos empezó a cansarse de las medias tintas. No puedo seguir siendo tu secreto. José Luis. Merecemos más. Sus palabras me herían como cornadas. Pero las ignoraba, aferrándome a la ilusión de control. En las fiestas de San Fermín, cuando la ciudad se volvía un caos de vino y pañuelos rojos, nos escabullimos juntos a una sidrería apartada. Bailamos entre extraños. Sus manos en mi cintura como anclas en la marea humana. Por un momento, me sentí libre, el ritmo de las chistorrac. El calor de su cuerpo pegado al mío. Pero al amanecer, de vuelta en la realidad, el peso regresó. Mi hermano me llamó, papá está furioso porque no apareciste en la cena familiar. ¿Qué coño te pasa? Colgué, con el estómago revuelto. Y juré que mantendría el secreto un poco más. Hasta que el vaso de zumo lo cambió todo. Era un sábado de agosto. El sol abrasando las piedras de la calle Estafeta como si quisiera fundirlas. Carlos me había invitado a su puesto en el mercado. Solo para ayudarme con las cajas. Dijo con guiño. Llegué sudando. El corazón acelerado por la novedad de estar juntos a plena luz del día. El mercado bullía, vendedores gritando precios.
El aroma de tomates maduros y hierbas frescas mezclándose con el sudor humano. Carlos me pasó una naranja, pela esto para mí. Guapo. Nuestros dedos se rozaron. Y en ese roce inocente, mi padre apareció como un fantasma. Había ido al mercado por tabaco. Y nos vio, a mí, pelando la fruta con torpeza. Riendo ante un chiste de Carlos, a él. Inclinándose demasiado cerca. Su mano en mi hombro como una caricia disimulada. No dijo nada entonces. Solo una mirada. Un fruncimiento de cejas que me heló la sangre. Pero esa noche, en casa, el infierno se desató. Mi padre entró como un toro enfurecido, tirando las llaves sobre la mesa con un estruendo. ¡Hijo de puta! ¿Qué coño hacías con ese maricón del mercado? Mi madre se santiguó en la cocina. Mi hermano se levantó de un salto. Yo negué. Balbuceé excusas sobre un amigo del taller. Pero él ya lo sabía. Sacó el teléfono, mostrando una foto borrosa que un vecino le había mandado, nosotros dos. Riendo. Demasiado cerca. Admítelo. Cobarde. ¿Eres uno de esos? ¿Me has criado un invertido? Sus gritos retumbaron en las paredes encaladas. El vino de la cena salpicando el suelo como sangre. Intenté huir. Pero me acorraló contra la pared. Su aliento agrio en mi cara. Dilo. Dime que no es verdad. Y entonces, con la voz rota por años de silencio, lo dije, sí. Papá. Lo quiero a él. El silencio que siguió fue peor que cualquier puñetazo. Su puño voló, impactando en mi mejilla con un crujido sordo. Caí. El sabor metálico de la sangre en la boca. Y en ese suelo frío, vi el reflejo de mi vida rota, el hombre que era. El que había sido. Mi madre sollozó en un rincón. Mi hermano murmuró, joder. José. Pero nadie me tocó. Mi padre se derrumbó en una silla. El rostro ceniciento. Como si yo le hubiera arrancado el alma. Fuera de mi casa. No eres mi hijo. Salí tambaleándome a la noche pamplonesa. Las luces de la catedral burlándose de mí desde lejos. Llamé a Carlos. Mi voz un hilo, ven. Todo se ha ido a la mierda. Él llegó en minutos. Su moto rugiendo como un lamento. Me abrazó en la calle. Bajo la lluvia fina que empezaba a caer. Y por primera vez. Lloré sin vergüenza. Cambió un zumo por mi secreto. Le dije entre sollozos. Recordando la naranja inocente del mercado. Y entendí que ya lo quería sin saberlo. Él me besó la frente. Sus labios salados por mis lágrimas. Ahora lo sabes. Y yo te quiero entero. José Luis. Con todo el dolor. Aquella noche. En su piso. No dormimos. Hablamos hasta el alba. Desentrañando las capas de miedo que nos habían atado. Carlos me contó su propia historia, como su familia. Más abierta pero aún marcada por la España rural. Lo había aceptado a regañadientes tras años de terapia familiar y noches en vela. Duele. Pero se pasa. Lo importante es no volver a esconderte. Yo asentí. Pero el vacío en el pecho era un pozo sin fondo. Al día siguiente. Regresé a casa por mis cosas. Mi madre me abrió la puerta con ojos hinchados.
susurrando, perdóname. Hijo. No supe protegerte. Mi padre no estaba, se había ido a una taberna. Ahogando su rabia en anís. Empaqué en silencio, fotos de infancia. La navaja de mi abuelo. Un jersey raído que olía a hogar. Mi hermano me ayudó. Torpe, papá se calmará. Dale tiempo. Pero en sus ojos vi la fractura, lealtad dividida. Un lazo roto para siempre. Me mudé con Carlos esa misma semana. El piso. Antes un refugio temporal. Se convirtió en mi nueva muralla. Los días siguientes fueron un torbellino de supervivencia, seguí en el taller. Donde los rumores volaron como chispas de soldadura, el José es marica. Pero levanté la cabeza. Respondiendo con una sonrisa desafiante que Carlos me había enseñado. Sí. ¿Y qué? Las miradas dolían. Pero eran superficiales comparadas con el abismo familiar. Mi padre no llamó, mi madre sí. En llamadas robadas, ruega por nosotros. Hijo. Él está. Perdido. Cada palabra era un cuchillo. Pero en ellas atisbé un hilo de redención, su amor. Enterrado bajo capas de tradición católica y orgullo navarro. El tiempo se estiró como una herida mal cicatrizada. En el mercado. Carlos me presentó a sus amigos, un grupo ecléctico de vendedores y artistas locales. Con tatuajes descoloridos y historias de resiliencia. Este es José. Mi hombre. Dijo con naturalidad. Y por primera vez. No me sonrojé, en cambio. Apreté su mano. Sintiendo el pulso compartido. Pero las noches eran duras, sueños donde mi padre me perseguía con una capa de torero. Su ojo ciego brillando de odio. Despertaba sudando. Y Carlos me calmaba con cuentos de su infancia, veranos en las playas de Hendaya. Donde había besado a su primer chico a escondidas de las olas. El mar lava todo. José. Dale tiempo. Poco a poco. El aislamiento se resquebrajó. Un compañero del taller. Un vasco callado llamado Iñaki. Me invitó a una partida de mus después del trabajo. Olvídate de las lenguas. Chaval. Juega y punto. Bebimos calimocho hasta la medianoche. Y en la ebriedad. Confesé fragmentos de mi historia. Él escuchó sin juzgar, mi primo es como tú. Vive en Bilbao. Feliz como una perdiz. Fue un bálsamo inesperado. Un recordatorio de que Pamplona no era monolítica, bajo su fachada de fiestas y fe. Latía una diversidad silenciada. Sin embargo, el fantasma familiar acechaba. Mi madre me visitó un domingo. Trayendo un plato de marmitaco casero. Sus manos temblorosas al pasármelo. Tu padre. No duerme. Habla solo. De cuando era joven y soñaba con ser pintor. No torero. Sus palabras me desarmaron, mi padre. El indomable. Con sueños aplastados por la expectativa. La abracé. Y por un instante. Fuimos solo madre e hijo. Sin barreras. Dile que lo perdono. Murmuré. Ella asintió. Lágrimas en las mejillas, lo hará. El orgullo es su cruz. Pero el amor. Su salvación. El clímax llegó un mes después. En la cena de Todos los Santos. Mi madre insistió, ven. Por mí.
Solo una noche. Carlos me animó, ve. Di lo que sientes. Otakar comerá vivo. Llegué con el estómago en nudos. La casa oliendo a cordero asado y a incienso de difuntos. Mi padre estaba allí. Demacrado. El ojo bueno inyectado en sangre. La mesa era un campo minado, cubiertos tintineando como alarmas. Silencios pesados como lápidas. Mi hermano intentó aligerar, anécdotas de los niños. Chistes sobre el fútbol. Pero cuando mi padre levantó la copa. Su voz ronca cortó el aire, brindemos por la familia. Por lo que queda de ella. No pude contenerme. Me puse en pie. La silla raspando el suelo como un lamento. ¿Por la familia? Sí. Por la que nos obliga a mentir. A pegarnos. A odiar lo que somos. El silencio se espesó. Mi madre ahogó un gemido. José, murmuró mi hermano. Pero yo seguí. La voz temblando pero firme. Años de rabia vertiéndose como vino derramado. Te odio por golpearme. Papá. Pero más por obligarme a odiarme a mí mismo. Amo a Carlos. Es un hombre. Como yo. Y nuestro amor no es un pecado, es lo único puro que he tenido. Si no puedes verlo. Entonces sí. Esta familia se ha muerto. Mi padre se levantó despacio. Su silla cayendo con estrépito. Por un segundo. Creí que vendría a por mí de nuevo. Pero en cambio. Sus hombros se hundieron. Y lágrimas, lágrimas reales. No de rabia, surcaron su rostro arrugado. Hijo. ¿Qué he hecho? Se sentó. Derrotado. Y el resto de la cena transcurrió en murmullos rotos. No hubo abrazos. No disculpas grandiosas. Solo un padre roto admitiendo. Por primera vez. Su propia jaula, yo también escondí cosas. Tu madre lo sabe. Mi madre asintió. Su mano en la de él. Un gesto que valía más que 1000 palabras. Salí de allí con el corazón magullado pero intacto. Carlos me esperaba en la moto. Bajo la luna llena que iluminaba las murallas como un faro. ¿Lo hiciste? Dijo. Besándome con urgencia. Esa noche. En la cama. Su cuerpo contra el mío fue sanación, no pasión ciega. Sino conexión profunda. Como raíces entrelazadas bajo la tierra pamplonesa. Hablamos de todo y de nada, de cómo el otoño teñía las hojas del parque de la Taconera de oro y rojo. De planes para un viaje a Madrid. Donde la vida gay bullía sin cadenas. Por primera vez. Soñé despierto sin miedo, un futuro donde nuestro amor no era secreto. Sino bandera. Los días postcena trajeron una calma tensa. Como el ojo del huracán. Mi padre empezó a mandar mensajes esporádicos, pásate por casa un día. Hay sobras. No eran disculpas. Pero eran grietas en su armadura. Fui. Una tarde lluviosa. Y nos sentamos en la cocina como extraños. Habló de su juventud, como había renunciado a la pintura por el toreo. Para ser hombre ante los ojos de mi padre. Te entiendo ahora. Chaval. Duele como una cornada en el alma. No lloramos. No nos abrazamos, solo compartimos un café amargo. Y en ese silencio. Se forjó algo nuevo, respeto mutuo. Forjado en el fuego del dolor.
Mi hermano, liberado de la mediación, nos invitó a un partido del Osasuna. Carlos y yo fuimos. De la mano en las gradas. Y aunque las miradas pinchaban, nadie dijo nada. Bienvenidos a la familia ampliada. Bromeó mi hermano. Pasándonos cervezas. Mi madre, radiante, cocinó para todos un cocido navarro que sabía a reconciliación. No fue un final de cuento. Mi padre cargaba su hiel de por vida. Un hombre atrapado en su era de toros y machismo. Las discusiones resurgían en momentos inesperados, un comentario homofóbico en una taberna. Silenciado por mi mirada. Pero ahora. Respondía con calma, hijo. El mundo cambia. Yo. ¿Intento? Su precio era la soledad interna, vi cómo se marchitaba. Pasando horas en el balcón mirando el Arga. Como si el río pudiera llevarse sus remordimientos. Mi madre lo cuidaba con devoción renovada. Y en sus rezos. Ahora incluía por el amor verdadero. Carlos y yo. Mientras tanto. Florecimos en la cotidianidad. Abrimos una cuenta conjunta en el banco. Planeamos adoptar un perro mestizo del refugio local para practicar la familia. Dijo el conguiño. En el mercado. Su puesto se volvió nuestro, yo ayudaba los fines de semana. Pelando naranjas con manos expertas. Riendo ante los clientes que ahora nos llamaban la pareja de las frutas. Pamplona. Con su mezcla de tradición y modernidad. Nos acogió a medias, el orgullo en junio era un bálsamo. Con banderas arcoíris ondeando en la plaza del ayuntamiento. Pero las miradas en las tabernas recordaban que la aceptación era frágil. Un año después. En el aniversario de aquel zumo derramado. Carlos me propuso en el puente de Santo Domingo. Bajo la lluvia fina de primavera. Casa conmigo. José. No por papeles. Sino por promesa. Dije sí. Con el corazón desbordado. Y esa noche. En una cena familiar improvisada. Mi padre levantó su copa, por los valientes. Como vosotros. Fue lo más cerca de una bendición que obtuvimos. ¿Y ahora? Mientras el sol se pone sobre el Arga. Con Carlos a mi lado pelando una naranja, siempre una naranja. Me pregunto, ¿vale la pena un secreto por un sorbo de verdad? La respuesta late en mi pecho. Simple y afilada como una cornada, sí. Siempre. En esta ciudad de encierros y liberaciones. He aprendido que el amor no se mide en golpes o silencios. Sino en la fruta madura que se parte para revelar su jugo dulce. Y yo. Por fin. Saboreo el mío.